Unnuk manna maani Aasianninngaanniit qinersisartunut ataatsimiisitsinerput nangillugu maani ingerlaqqissaagut, takusinnaasatsitut maani isersimasut qineqqusaartut taarsernikuupput. Taamaattumik apeqqutinut nutaanut maanna ikaarsaaginnassaagut. Malu, takanna. Yes, immikkoortup aappaani apeqquteqartussaq. Eva, illit immaqa nikueriaruit. Apeqqutissat. Tassa uanga apeqqutissaqarpunga ataasiakkaarlusi apeqquteqarfiginianngilassi. Kisianni tamanut tunngavoq. Apeqqutigerusuppara qangatsianngorporli avannaamiut Uummannaq Upernavillu angallannermik sinersortaammik tikinneqarneq ajormata. Oqalussapput takornarianngooq aajukorsuit ikiorneqarniarput. Nunaqavissut taavani najugallit ungasittorsuarmiittut ilaquttaminnik takorusuisut qanoq ilillugit ikiorniarpisigit? Apersortittoqassagaangat uloriasaarlutik angallatinnguaminni ikersuaq ikaartarpaat isorartoorsuummat. Tamakkua isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngillat. Utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu aamma takorusuipput ilaquttaminnik avannaaninngaanniit Kujataanut timmisartoq akisoqaaq. Qanoq ilillugu akikinnerusumik angallannissaannik ikiorneqarsinnaappat? Qujanaq. Apeqquteqartumut qujanaq. Qanoq ililluta akikinnerusumik angalasinnaalissagut? Aqqalu Jeremiassen, Atassumminngaanniit, takanna. Qujanarujussuaq apeqquternut. Tassa Atassumminngaanniit taannaqqinnaaq angallannermut tunngasoq qineqqusaarutitsinnut qaqinnikuuarput. Tassalu imannak oqariartuuteqarluta pisariaqalerpoq umiarsuaq maannakkut ingerlasartoq Qaqortumiit Ilulissanuinnaq killittartoq. Aasaanerani sommerferie nalaanni Uummannamut Upernavimmullu ingerlasariaqalertoq. Taakkuuppummi aamma uagutsitulli akileraartuusut. Pisinnaatitaaffeqartariaqarput umiarsuarmut ilaasinnaanerminnut. Avannamut ingerlanissaq sinersorluni nalunngilarput nuannersuusoq aqqutaa aasarinnerani. Taamaammat pisariaqarluinnarpoq, sulissutigerusuppara uanga Inatsisartunut iseruma umiarsuaq avannamut aasaanerani qanorluunniit ingerlaqqittariaqalerpoq. Takisuuliutiginagu taama nassuiaatiginnassuara, qujanaq. Taassumami saniatigut qanoq akikinnerusumik angalassalissaagut? Nalunngilarput taanna namminermini oqariartorput ila una timmisartumik angalaneq, Air Greenlandimik angalaniarneq akisuupilussuuvoq timmisartumut ilaalluni. Umiarsuarluni, sinersorluni angalaneq aappi akisusinnaasaraluarpoq kisianni allaaneruvoq aamma tassani misigisaq, nunaqqatit assigiinngitsut angalaqatigalugit. Taanna pinngitsoorani taamaammat anguniarneqartariaqarpoq umiarsuaq avannamut ingerlaqqittariaqalernissaa. Tassa ima paasisariaqarpara Atassumminngaanniit akikilliliinissamik eqqarsaatersuuteqanngitsusi. Ujartoqqaagassaapput taakku qanorluunniit aallaqqaataani neriorsoreersinnaanngilagut toqqaannaq ima akikitsigilertinniarpugut. Aatsaat kisianni suleqatigiinnikkut taakku ujartorneqarsinnaapput akeq qanoq inissinneqarsinnaaneri. Aqqaluk Atassumminngaanniit qujanaq. Tullinnguupput Nunatta Qitornai, takanna. Qujanaq. Tassa siullermik isumaqarpunga nunatsinni angallanneq tamarmi akisuallaarujussuartoq. Aammalu ullumikkut torrallataanngilaq umiarsuaq ataasiinnaq sinerissami ingerlaartinneqartarnera. Taamaammat Nunatta Qitornaani takorloorparput umiarsuarmik ataasinnaanngitsumik qanga eqqaamavarput Diskokkununnguarlu atuarallarmata massuassuseqartarsimanngilagut, inoqarfiit tamarmik tikinneqartarput illoqarfiit. Taamaammat ullumikkut takorloorparput inoqarfiit tamarmik tikinneqartalernissaat. Kiisalu aamma minnerunngitsumik ullumikkut nalunngilarput Disko Linemik sullinneqarneq pitsaanngilluinnartoq. Inoqarfiiminnerit soorlu maani Qeqertarsuup Tunuani sussaanngilaq, naalakkersuisooqatigiit isumaqarpunga taanna torrallattarinngikkaat. Aamma uani eqqaasariaqarpoq inuup inuunera pingaarnerummat. Massakkummi Disko Linep angallassiniarnera ima pitsaanngitsigimmat allaat inuunermik navianartorsiorluni nunaqarfiit inoqarfiillu minnerusut angallaviniarneqartarput. Tamatta nalunngilarput angallanneq akisoorujussuusoq. Qanormi iliorlusi inoqarfiit tamaasa tikittalerneqarnissaat qulakkeerniassagassiuk? Isumaqarpunga uani akitsuusersuineq allanillu maannakkut atuunneqartoq annertoorujussuaq. Allanut aningaasartuutaasinnaasunut akisuunut akissaqarsimassagutta aamma innuttaasut angallanneqarnerinut akissaqartariaqarpugut. Uani nunarput aningaasanik naammattunik peqarpoq. Taakkuli ukua aqunneqarnerat ullumikkut pitsaanngiinnartoq. Tulleriiaarineq pingaartitanik, tulleriiaarineq taanna isumaqarpunga torrallataanerusariaqartoq. Jakob Ludvigsen, Nunatta Qitornaaniaq, qujanaq. Tullinnguutissaaq Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit, takanna. Qujanaq. Naalakkersuisunngussagaluarutta Demokraatininngaanniit siullertut suliassatut tigusassat ilagivaat angallannermut ungasissumut isigaluta pilersaarusiorneq. Ataqatigiinngippallaarujussuaqaaq ukiut sisamakkaarlugit, ukiut sisamat qaangiunnerini tamatigut aaqqissuutinik eqqarsaatigilluagaanngitsunik aaqqissuussisarneq. Ilumoorsinnaanngilaq Qaanaaminngaanniit Tunumiilluunniit nunaqqatigut angalaniartut ilaatigut illoqarfitsi qimanngisaannaraat 20.000 tikillugit akeqarmata. Taamatut oqareerlunga oqartariaqarpugut Demokraatininngaanniit: Unammillerneq pisariaqarpoq. Sunaluunniit ingerlatat unammillerneqanngikkaangamik akit qaffasissusaat qanorluunniit qaffanneqartarput. Unammillertoqalerpat akit unamminerup aqqani appartinneqassapput. Aamma eqqarsaatigivara nunatsinni pikkoriffiginngippallaaripput aqutsineq sakkortunermut qitiusuminngaanniit, allaat ima ajornartigivoq namminersortutut aallartinnissaq ipisinneqartarluni. Qanoq qulakkeerniassavisiuk unammilleqatigiinneq nunatsinni atuutilernissaa? Unammillerneq annertusisinnaavarput pisortaninngaanniit suliffeqarfinni ammaaniartut ipisitsinneqartarnerat unitsillugu. Pisortat suliffeqarfiutai susassaqanngillat inunnik namminersortunik aallartitsisunik ipisitsissallutik. Taamaattumik taakku uagut Demokraatininngaanniit sulissutiginiarpagut pitsaanerujorujussuarmik atugassarititaasut aallarnisartunut atuuttariaqarmata. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit, qujanaq. Tullinnguuppoq Aqqaluaq Egede, Inuit Ataqatigiit. Angallanneq qanoq akikilliiffiginiarpisiuk? Aap. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit inuiaqatigiit aningaasaataat, aamma inuiaqatigiit nunaminni angallannikkut kissaataat tusarnaarparput, naalakkersuinikkut nutaamik alloriarfissamik tullermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit tassaasariaqarput inuiaqatigiit kissaataannik matussusiisut. Taamaammat umiarsuartigut angallannermi aamma naalakkersuisoqarfik taanna susassaqarfik Inuit Ataqatigiinni tigummineqarmat periarfissarsiillugu ingerlakkaluarparput, ullumikkumut suli iluatsinngisarput. Aap, qulaani aqutsineq sakkortungaarmat kingullermik Disko Linemi isumaqatigiissiortoqarmat naalakkersuisooqatigiit isapput angallanneq sequmippoq. Taamaammat isumaqatigiissinnginnermi qulaajaaqeqqissaarsimalluni sulinissaq Inuit Ataqatigiinnit tunngavileqqikkusupparput. Kukkusumik isumaqatigiissutinut suliaqarsimasut taakkuummata ullumikkut angallannermik innarlerujussuarnermik pilersitsisuusut, kisianni isumaqatigiissut una atuuttoq. Naalakkersuisooqatigiinnissinni suliarineqarpoq, tassa imaappoq taanna kukkusuuvoq, nutaamik allanngortinneqartariaqarpoq. Eqqunngitsumik oqarputit, naalakkersuisuunngilagut uagut taamanikkut, ukua Demokraatit, Atassut aamma Siumut kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik suliaqarput. Kisianni uani siunissami akisussaaqataavusi uani. Aap, aningaasaliisimavagut, annertuunik aningaasalersuisimavagut aaqqinniarsaralugu, kisianni ajornartorsiutaavoq isumaqatigiissut atorunnaarsinneqassappat aningaasarparujussuarnik kinguneqassammat. Aamma una eqqaasitsisitigilaarusupparput, akit apparnissaat aamma uani apeqqutigineqarmat ilanngutilaassavarput taanna. Akit appassappata, Air Greenlandi inuiaqatigiinni pigisarput, timmisartuutileqatigiiffipput, tamakkiisumik pigilerniartigu, ukiut kingulliit pingasut 200 millionit sinnerlugit naalagaaffimmut SAS-imullu tunniussimavarput, uagut inuiaqatigiittut angallannitsinni aningaasartuutigisagut aammalu nunatta ornigarneqarnerani aningaasat isaatitagut. Nammineq soqutigisatsinnut umiarsuarnik aningaasaliisinnaalerniassuugut, sinerissami kiffartuussinermi silaannakkut angallannermi aningaasaliisinnaaniassuugut, aamma isumaqatigiissumik pitsaanerusumut akissaqalerniassagatta, inuiaqatigiinni nammineq angallanneq kissaatigisarput akissaqarfiginiassagatsigu, tamakkiisumik piginnittuuniarta kissaatigullu tamaasa aningaasalersorluta. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Demokraatit naalakkersuisooqatigiinneranut tunngasumik oqaaseqarmata Nivi Olsen akissuteqarsinnaavoq. Nivi, takanna. Qujanarujussuaq, uagut miserratigissanngilarput, pitsaanerpaaq anguniarlugu soorunalimi suleqataanikuuvugut, kisianni miserratigissanngilarput taanna naalakkersuisooqatigiinnik kukkuluttorneq. Taamaammat piaarnerpaamik suleqatigiissitut aaqqissuunnerani piaarnerpaamik angallanneq attartornikkut qulimiguulimmik tassa helikopterinik aaqqiiffigineqarnissaa tuaviornerpaamik sulissutigerusupparput. Aqqaluaq oqaasianut inuiaqatigiit pigileraluarpassuk. Akisunerujorujunngortussaapput angallannermut akit pissutigalugu inuiaqatigiit taakkuunngillat aqutsisussat privatimik pigineqartariaqarput, kalaallit namminneq sapinngillat timmisartuussileqatigiiffinnik pilersitsissallutik, taamaalillutik unammillernerup aqqani akit appasitsisinnaavaat. Susassaqanngillat inuiaqatigiit ooriutaanni taamani timmisartuussileqatigiinnermut pinngortitsinissaq. Qujanaq. Apeqqut qimappallaannginnerani naatsunnguamik Aqqaluaq akissuteqalaarsinnaavutit. Tullinnguutissapput Siumup apeqqummut akissuteqarnissaminnut. Aap, qujanaq. Tassa soqutiginartorujussuarmik oqalliseqarpugut uani. Namminersortunngorsaannassaq imminut ajunngilaq. Periarfissaqarpat imminut taanna atuuniarli, akinik apparsaataaniarli, uanili pisara tassaavoq naalakkersuinikkut akisussaaffimmi tigumminninnermi, inuiaqatigiit sinnerlugit aningaasarparujussuarnik isumaqatigiissiornermi, oqaannarteqarsinnaanngilaq kukkusimagatta utoqqatserpugut. Kukkunnginnermi misissuisaqartariaqarpoq, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taamani aamma oqariartuuteqartoqarpoq, 30-ani, tassa qaammat aallartilaarnerani atsiorneqarmat, 30-ani oqarfigigaluarparput atsioqinasi navianartorujorujussuarmik uani isumaqatigiissummi qulaajarsimanngisarsi tassaagami inuiaqatigiit navialisinneqannginnissaat aammalu inuiaqatigiit kissaataa naammassineqannginnissaat taavalu ajorseriaateqannginnissaat qulakkeerneqarsimanngimmat. Taamaammat torrallatamik suliaqassagitta tulliani isumaqarpunga tamatta suleqatigiilluassasugut aammalu kukkusoqannginnissaanut immitsinnut tusarnaassasugut. Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Steve Olsvig, qanoq akikinnerusumik nunatsinni angallanneq ingerlalersinnaava? Qujanaq. Nipeqanngilaq. Aap, qujanaq, Steve Olsvig Sandgreenimik ateqarpunga. Tassa isumaqarpunga angallannermut taanna isumaqatigiissut taanna naalakkersuisooqatigiit akisussaaffik tigullugu oqarpoq iluatsinngilaq. Taava kisiannili una qiviariarutsigu sinersortaat, taava isumaqarpunga aaqqissuunneqartariaqartoq takornariaqarnissaq aamma taanna eqqarsaatigalugu. Periarfissat misissorluarneqartariaqarput Nanortalimminngaanniit qummut avannamut qanoq killeqarsinnaatiginersoq. Taava tassuunartaatigut aamma aaqqissinnaassagatsigu nunatsinni angallanneq ataqatigiittumik ingerlanissaa. Uani tassa aamma imaappoq allanngortinniarparsi. Tassa misissorusuppugut periarfissat suut pitsaanerunersut sinersortaat ingerlasinnaanerani. Uanili aamma oqaaseqarnermi angallannermut isumaqatigiissummi aamma IA-kkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aningaasaliisuni peqataapput. Steve Olsvig Sandgreen, Siumuminngaanniit qutsavigeriarlugu, partiit suleqatigiissut maanna akissuteqassapput. Nunatsinni qanoq akikinnerusumik angalasinnaavagut? Et rigtig glimrende eksempel på, hvad der er en af grundene til, at det er så dyrt at rejse her internt i landet, det er det skænderi, som vi ser heroppe. Vi er nødt til at lave en langsigtet forlig, som der bliver peget på fra nogle af de andre partier på det her område her. En zigzagkurs ender med, at det er rigtig dyrt for borgere at rejse internt i landet. Ingerlatsineq aamma allanngortitseqattaarluni ingerlatsineq inuiaqatigiit akisoorujussuuvoq. Aamma ilisimasat aamma qallunaat piginneqataanerannik aamma pissutaavoq. Sådan som det er nu i hvert fald ikke kan udvikle og gøre vores billetpriser billigere, når vi skummer fløden fra alle de selvstyreejede selskaber til at bygge nye lufthavne. Uagut pitsaanerusumik angallatsilersinnaanngilagut pisortat suliffeqarfiuninngaanniit aningaasiviit pissarsilluta. Taava tassa aamma maanna najugaqartut aamma angalasinnaasariaqarput. Taamaammat pissutsit immikkoortittariaqarpagut. Taava imminut angallaviit imminut angallaffiusinnaanngitsut, imminut akilersinnaasumik angallaffiusinnaanngitsut immikkoortittariaqarpugut allallu aamma imminut akilersinnaasut aamma immikkoortillugit. Ja, nutseruspiareeriarmat maanna Partii Naleraq akissuteqassaaq nunatsinni qanoq akikinnerusumik angalalersinnaanerput qulakkeerniarpisiuk? Qujanaq, uanga Lars Mathiussenimik ateqarpunga, umiartortuusimallungalu nuunera tamaat. Una pineqartoq aatsaat tusanngilarput, aamma aatsaat tusanngilarput assortuussutaasoq. Suliassaq sunaluunniit inunnut allanut imartatsinnik sianigisaqanngitsunik tunniukkaangatsigu. Tamatigut kukkusumik ingerlanneqartartoq. Immaqa tamatta ilisimalersimavarput kiisa. Umiarsuit qanoq ittup atorneqassanersut, angallanneq kikkunnit pilersaarusiorneqarpa? Politikerit akuuallaarpaat, apeqquterpassuit nuivoqarlutik inuiaqatigiit imminut tikeraaqattaassinnaanera unitsinneqarnikuuvoq akissaarunneqarluni allaat. Taamaattumik akikinnerusumik angalassappata nammineq nunatsinni uagut umiarsuaqarneq tigusariaqarparput angallassineq tamaat ilanngullugu. Tamakku tamarmik Danmarkiminngaanniit massakkut aqunneqarput, imarsiorneq nunatsinni akisussaaffiginngilarput, akikinnerusumik oqalukkaluarluta nammineerluta pilersaarusioqataasinnaanngilagut inatsimmik akisussaaffeqannginnatta angallannermut tunngasumik. Taamaattumik Partii Naleqqap suliarissavaa inuk aallaavigalugu nunatsinni sulineq ingerlanneqalissasoq. Tassa Partii Naleqqaminngaanniit inuk aallaavigalugu suliniarput. Apeqqutip tullianut ingerlaqqinninnitsinni Aqqaluaq B. Egede akissuteqalaarsinnaavoq. Ja, tassa Siumumut utertilaarusuppara aamma Inatsisartuni ilaasortaanikuunngimmat ataqqillugu. Tassa Inuit Ataqatigiinni taamani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarmat ikinnerussuteqarluta oqaaseqaateqarpugut ilaatigut imatut imalimmik. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suliarineqarsimammat innuttaasut angallannerat ajorseriaateqannginnissaa qulakkeernagu aammalu tikiffimminninngaanniit angallammukaaneqarnissaanut sullissinerit isumaqatigiissiorfigineqarsimanngimmata akit appasinnerulernissaat isumaqatigiissummi ilaatinneqanngimmat aammalu naqissiserneqanngimmat akit appassasut taamaammat isumaqataasinnaanikuunngilagut. Taanna Neriuppunga immissinnut tikkuartuuppallaassanngitsusi. Apeqqut tullia. Tulliulluni apeqquteqartussaq. Tassa aana Ivalu Thorén, Ivalu takanna. Suliffissaaleqisut pillugit apeqquteqarniarpunga. Massakkut nunatsinni suliffissaaleqineq annertoorujussuummat. Sooruna suliffissaaleqisut sulinissaminnut nukissaqanngillat, qanoruna nukittorsarneqarniarpat, qanoq nukittorsarniarpisigit? Nukittorunik sulisinnaalissagamik taavalu aamma perorsakkaminnut nukissaqarnerullutik, meeqqat isumagilluarsinnaaniassagamik. Qanoq takorluuivisi, qanoq iliorlusi taakkua nukittorsarneqarniarpat nunatsinni kivitseqataanerusinnaassappata siunissami? Taavalu aamma massakkut nalunngilarput suliffissaaleqisut isumaginnittoqarfimmi ikiorserneqartarput inatsisit malillugit. Kisianni inatsimmi qanoruna aaqqiisoqarniartoq suliffissaaleqisut sulilissappata. Nalunngilarput ullumikkut ineqarnermut, meeqqeriveqarnermut sunullu ikiorneqartarput. Taakkua allatigut qanoq allanngorlugit sulerusulersissinnaavisigut? Aap, apeqqummut qujanaq. Ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq nunatsinni annikilliartornikuugaluarpoq, kisianni suli suliffissaaleqisoqarpoq. Suliffissaaleqisut unittoornikut qanoq nukittorsarniarpisigit ilissi Atassumminngaanniit? Qujanaq apeqqummut pingaarutilimmut, uanga Agguortoq Sørensenimik ateqarpunga, Atassut tunuliaqutigalugu qinigassanngortippunga. Pingaartipparput Kalaallit Nunatsinni toqqissisimasumik ineriartornissaq, taamaattumik Atassumminngaanniit pingaartipparput Kalaallit Nunatsinni najugaqartut salliutillugit sulissutigissallugit. Taamaammat pingaaruteqarpoq kiffaanngissuseqarneq, oqartussaaqataaneq aammalu akisussaaqataaneq Kalaallit Nunatsinnut uterteqqinnissaa aamma inuiaqatigiit suleqatigiinnerisigut tamanna angusariaqarpoq, tamannalu aamma sulissutigissavarput Atassumminngaanniit. Takuat ukiut 40-nngulerput partiit saamerliunerusut siuttuullutik massakkut inissisimanerput taamatut inissisimatippaat. Siumut alloriarutta kingumut marlunnik tunuarsimassuugut. Taanna nassuerutigisariaqarparput. Aamma qanoq ilillusi Atassumminngaanniit suliffissaaleqisut unittoornikut ingerlariaqqinnissaanik sulissuteqarniarpisi? Aap, suliffissaqanngitsut suliseqqinnissaat eqqarsaatigalugit aammalu ikiliartorneri oqaaseqarfigilaarusukkikka. Ukiuni taakkunani Kalaallit Nunaanni innuttat ikiliartorput. 2500-nngooq ukiup siuliani nuupput. Suliffissarsiortunngooq ikilipput 400-innarnik. Taanna nikingavoq ila. Taakku kisianni aaqqittariaqarpoq. Ineriartorneq aammalu ilinniartitaaneq suliffissarsiortut ikilisittariaqarpugut ilinniartitaanermi aallaavigitillugit. Pikkorissarnerit meeqqat atuarfianninngaanniit aallartittariaqarpagut toqqissisimasumik 11. klassi eqquteqqittariaqarpoq. Taavalu suliffissarsiortut uani apeqqummi pineqarput suliffissaaleqisut unittoornikut qanoq ingerlariaqqissinnaassappat meeqqat atuarfiat eqqartorneqanngilaq. Pikkorissarnerit aqqutigalugit nukittorsartariaqarpagut suliffissarsiortut tamaasa sulilernissaat angutserlugit. Qujanaq. Atassaq qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Jens Peter Mølgaard, Nunatta Qitornaaniit. Jens Peter, takanna. Ja, qujanaq. Tassa nunatsinni aqutsinerup takutippaa kiffaanngissuseq pilluarneq siuariartornerlu ullumikkut unissimammata. Uagut Nunatta Qitornaaniit tamanna uterteqqikkusupparput. Nunaqavissut suliffissaaleqineq eqqarsaatigalugu sulisunngorsassagutsigit pisariaqarluinnarpoq allanngortiterinissaq. Una islandermiut atugaat akileraartarneq eqqarsaatigalugu iluasinnaatilerujussuartut malersorusupparput pissutigalugu suliffiup pioreersup suliffigisap, soorlu assersuutigiinnarlugu skattimut akileraartarnermi hovedkorti atorneqartarpoq nalinginnaasumik. Sulisunngorsassagutta orniginartorujussuuvoq nutaatut ujartussallugu, 100 procent eqqarsaatigigutsigu soorlu illoqarfinni assigiinngitsunik tamatta skatteeriaaseqarpugut. Nuummi 42 procentiuvoq. Taanna eqqarsaatigalugu nutarterisariaqarpugut imatut sulisunngorsassagutta sulisut assakaasut kaavitsilertariaqaratsigu. Ukumi unittoornikut. Tassa unittoornikut tassaniippoq sulisunngorsassagutsigit aningaasaq annertunerusoq inuiaqatigiinnut isaanialissammat. Skatteer taanna appartittariaqarparput aningaasarlu annertunerusoq innuttaasunut akissarsiassanngortillugu. Taamaaliornikkut aatsaat innuttaasut aamma pissaqarnikkut assigiinngitsutigullu siuariartulissapput. Jens Peter Mølgaard, Nunatta Qitornaaniit qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Nivi Olsen, Demokraatit. Qujanaq. Apeqqummut qujanarujussuaq. Isumaqarpugut uagut politikkikkut aquttuusugut inuiaqatigiinnut piumasaqarnerput sakkukippallaalersimasoq. Immitsinnut piumasaqarfigeqatigiissinnaaneq tammarsimavoq. Tassa imaappoq isissagaluarutta aaqqiissut siulleq matchgruppe 1 ullaakkut iteraangamik, tassa taakkuupput piareersimanerusut sulilernissaminnut. Ullumikkut ima ajornanngitsigu naqitsikkiartorsinnarluni ullup sinnera piumasaqaateqanngilagut pisartagaqarniaraanni arlaannik suliaqassasoq. Uffalu inuiaqatigiinni atorfissaqartitsigigut assaat tamaasa. Aajuna suliassaq pingaarneq. Akilersinnaajuaannartariaqarpoq sulineq siullertut. Suliartornissaq tanngassimaarnartuusoq. Qangalilu uagut inuiaqatigiit ilisarnaatigisimasarput katassimavoq. Pissutigalugu politikkikkut sulineq ima inerisarneqarsimammat ullumikkut allaat sulisartoq meeraa meeqqerivimmiissinnaanngilaq siulliunneqartarmata sulinngitsut meerai meeqqerivimmut salliunneqarlutik. Ataqatigiinngilaq taanna, qanoq ilillutik inuit suliartorsinnaassanngillat meerai suliniarmata meerai paaqqinnittarfimmi inissaqartariaqarput. Qanormi ilillugit ukua suliffissaaleqisut unittoornikut sulilerusussinnaanerat anguniarneqarsinnaagami? Siullertut perorsaanermiippoq. Kalaallit inuiaqatigiit meeqqagut perorsartariaqarpagut sulisariaqarluta. Namminersulerusunneq ullumikkut oqallisaasorujussuuvoq. Qanoq ililluta namminersulissagatta inuusuttortagut 25-nik ukiullit amerlasoorparpassuit suliffeqarfimmiinngillat. Taava naggataatigut naatsunnguamik oqaatigissavara. Sulineq tanngassimaarutaavoq. Ullaakkut iteraanni suliffissaqarluni suliartorsinnaalluni. Aperisariaqartugut-una uagut kalaallit. Suna uanga nunannut tunniukkusuppara, massakkut mumeqqavoq, inuit amerlasoorpassuit eqqarsalersimapput nunama uannut suna tunniutissavaa. Taanna mumisittariaqarparput tungujornerusumik eqqarsarneq tassaniippoq. Qujanaq. Nivi Olsen, qujanaq. Arnaq Brønlund, Partii Naleqqaminngaanniit, qanoq iliuuseqarniarpisi suliffissaaleqisut ingerlariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu? Qujanaq apeqqummut. Tusartuaannarparput aamma apeqqutit taamaattut. Partii Naleqqaminngaanniit uagut pingaartittorujuuagut innuttaasut qitiutillugit sulissalluta. Pissutigalugu suliffissaaleqisorpassuit periarfissinneqarnikuunngisaannarput massakkumut ingerlariaqqinnissaminnik aqqutissamik sumik tikkuunneqassallutik. Nunatsinni periarfissatuaavoq imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsioraanni katsorsaaviit. Taakku matu alla pilersittariaqarparput massakkut tusareerpagut siuliit ingerlammata suliffissaaleqisunngooq inuusuttunnguit ima amerlatigaat. Taakku aamma tasiortariaqarpagut ingerlariarteqqinniarlugit taamaalilluta sulisinnaanngorsaassuugut allorfissaannik, ilinniaqqiffissaannik, ataatsimoorfissaannik tunisariaqarpagut imaanngitsoq atuartinniaratsigit imaapporli inuunermi pitsaanerusumik ilinniaqqaarlutik sulisinnaapput taamaammat nikassarneqartuaannartarneri oqaatsitigut mamaattuaannarpoq. Taamaammat Partii Naleqqap siuttuuffigalugu suleqataaffigerusuppaa suliffissaaleqisut taakkununnga tunngasut alloriarteqqinnissaat. Qujan. Arnaq, Partii Naleqqaminngaanniit qujanaq. Partiit suleqatigiissut suliffissaaleqisut unittoornikut qanoq sulilersaqqinniarpisigit? Opkvalificering af vores bestående arbejdsstyrke, tidlige indsatser. Siusinaartumik iliuuseqarnermut, meeqqat atuarfianinngaanniit aammalu taakkua ikiorneqarneraanni ilinniarsimanngitsut, piginnaasanik ulikkaartut ulluinnarni inuuneranni, pappiliissamik pinnannissaat sulissutissaqanngisariaqarparput pikkorissartittarnerisigut taavaalluni napparsimasut sanngiinnerusullu ikiortariaqarpugut taakkulu, aqqutissiuuttariaqarput matchgruppimiittut taakkua matchgruppe 3-mi taaneqartumiittut taakkua, pinngitsoorallutik, pinngitsaalineqassanngillat aammalu, ikiorneqassallutik, ukua, naleqartutut imminut misiginissaat misigitinnissaannik uagut sulissuteqarusuppugut. Aammalu, avataaniit tikittut taakkua, pisariaqartilluinnarpagut inuiaqatigiinni ikiuutissatut aammalu taamanna ikiuunnerminni, inuiaqatigiittut aaqqissuussaanerput, nukittorsarsinnaavarput massakkutut inissisimanerput immaqa anaanaagaanni kisimiittoq pingasunik meeralik, meeqqerivimmiittussaatitaqartoq atuartuutilik taakkua sulerususseqaraluarluni meeqqaminik napparsimasortarnini peqqutigalugu sulinngitsoortariaqartarsimasoq taanna aamma periarfissiuunneqartariaqarpoq. Tullinnguullutik akissuseqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Ja, tassa apeqqimmi soqutiginartorujussuarmut isumaginninnerup iluani inatsit suliffissaaleqinermut tunngasut nutartertariaqavipput kommunit suleqatigalugit Nutaamik periusissiortariaqarpugut suliffissaaleqisut qanoq ilillutit inuttut ilinniariaqqinnissaminnut immaqaluunniit ingerlariaqqinnissaminnut periarfissaanik aaqqissuussisariaqarluta. Taanna naammanngilaq. Meeqqat atuarfianni Inuit Ataqatigiinni nanginniarparput 2030 nallertinnagu 80 procentii ilinniarfinnut siunissami suliffeqalerniassagamik ilinniarfinnut appakaatalissasoq, tassa meeqqat atuarfianni naammassigaangamik. Taamatullu aamma inuussutissarsiornerup iluani suliffinnik pilersitsisariaqaratta. Inatsisartut aningaasanik inatsisaanni inuussutissarsiornermut aningaasaliissutit arlaat kommuninut nuukkusupparput tallimanut inuussutissarsiornermut inerisaanissamut sinaakkutissanik pitsaasunik sulisitsisut aammalu suliffeqarfiit peqatigalugit inerisaasinnaaniassammata. Aamma qaffasissumik ilinniarsimasut 80 procentii 2030 nallertinnagu pitsaasunik ilinniagaqalersimanissaanik siunertaqarluta suliaqarpugut. Taakkualu avataatigut aamma inuussutissarsiornermi kommunit suliffeqarfiillu inerisaanermikkut suliffissanik nutaanik pilersitsinissaa aamma suleqataaffigerusullugu. Tassa inuussutissarsiorneq oqaluttuarinaveersaassavarput partiit ima immata susinnaanngitsut. Suleqatiginiartut ajornartorsiut angisoorujussuuvoq, ukiut qassit oqallisigilerparput, kivitseqatiginiarta meeqqat atuarfiatigut ilinniartitaanikkut suliffissanik nutaanik pilersitsinikkut. Aamma Inuit Ataqatigiinni neqeroorutigivarput partiinut allanut. Kikkuugaluarnerput nunatsinni aatsitassarsiorfinni aallartikkumaarnissaa utaqqiunnaarlugu naqqaninngaanniit inerisaaniarta aamma aatsitassarsiornermut oqartussaaffik tigummigatsigit pinnersaasiassanut nunaqavissunut aatsaat taama akuersissutitut amerlatigisut siammarneqarput. Suleqatigiilluta nutaamik Kalaallit Nunaat toqqammavilerlugu aallartinniarta partiit apeqqutaatikkuunnaarlugit. Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Siumut, suliffissaaleqisut unittoornikut qanoq sulilersaqqinniarsinnaavagut? Siumumi sulissutiginiarparput inuusuttut amerlasoorpassuit suliffeqanngillat, taakkulu pikkorissaqqinnikkut imaluunniit ilinniarnermut innersuunneqarnermikkut aqqutissiuunneqartariaqarput inuunerminni ingerlaqqissinnaanissaminut. Aamma nalunngilarput suliffeqanngikkaanni, susassaqanngikkaanni inuuneq immaqa isumaqarpallaanngilaq, taamaammat sulineq ilinniarneq aqqutigisariaqarparput. Aamma tusaasinnaavara partiit tamarmik pingaartitarigaat, neriullungalu aamma qinersereernerup kingorna suliffissaaleqisut ilinniarsimanngitsullu aqqutissiuunnissaannut suleqatigiissalluta. Siumumut qujanaq. Apeqqut partiini tamanit akineqareermat apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Ja, tulliulluni aperisussaq. Aajuna, illit tassa qaffasissumik ilinniagalinnik tunngavoq apeqqutit, takanna. Toora Gundelimik ateqarpunga, taava apeqqutissara qaffasissumik ilinniagalinnik tunngavoq, soorlu assersuutigalugu kalaallit Danmarkimi ilinniariaqqittarput, siunissarput eqqarsaatigalugu. Taava nunatsinnut uteraangamik tiguneqarneq ajorput. Taava kingornatigut allat tikisitsillutik sulititsisarput. Taava sooruna qaffasissumik ilinniagallit kalaallit tiguneqarneruneqarnianngillat, soorlu aamma eqqarsaatigalugu meerartatta siunissaa eqqarsaatigalugu. Qujan. Ilinniarsimasut, ilinniarluarsimasut nunatsinni sulisinnaanissaat qulakkeerniarlugu inatsisiliortoqartariaqarpa? Nunatta Qitornai. Ja, tassa pisariaqarluinnaqqissaarpoq, ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu ilinniarniaratta ilaa ukiorpassuit ilinniarneq taanna Naalakkersuisut anguniartuarpaat. Nunatta karsianinngaanniit ilinniartut akiliullugit ilinniartinneqartarput. Ilinniarneq ingerlanneqartarpoq. Naammassigaangatalu nunatsinnut atorfissaqanngitsutut inissinneqartarlutik. Pissutigalugu avataaninngaanniit suliartortut atorfilittat atorumanngilaat ilinniartuutigut. Taakkua ukiuni pingasuni assersuutigiinnarlugu ukiuni pingasuni atorfeqartinneqartarput. Kalaallip ilinniartittariaqartarpaa avataaninngaanniit tikisitaq. Imaat. Pisariaqarluinnarpoq massakkut avataaninngaanniit tikisitaq pikkorinnerummanngooq imaluunniit arlaatigut piginnaasaqarnerummanngooq nunatsinni suliartortittarpaat ilinniarluarsimasuutigut atorusunnagit. Qanoq ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit sulissutigerusuppisiuk? Tassa sulissutigerusupparput imaalillugu avataaninngaanniit suliartortup ilisimasaqarnerusimaguni piginnaasaqannginnertullu ilinniartut nalilerlugu. Taava ilinniartittariaqarpaat taassuma avataaninngaanniit tikisitap. Pissutigalugu nunami nunatsinni sullissisussanngortussaagami kalaaleq. Kalaaliitsiujuaannartariaqarpoq atorfimmi sumiluunniit. Taanna Nunatta Qitornaani anguniarparput. Qujanaq. Nunatta Qitornaaniit Jens Peter Mølgaard, qujanaq. Partiit suleqatigiissitsisut ilissimi Michael Rosing. Tak for det. Jeg er selv en af dem, der har været på en lang uddannelse. Uanga nammineq aamma nuanni allani sivisuumik ilinniarnikuuvunga, biologiuvunga, aammalu naatsorsueqqissaaralunga ilinniarsimallunga. Så får jeg jobtilbud hele tiden. Taava tassa namminersulerama, Højtuddannede grønlændere, der er vendt tilbage, der ikke har kunnet få job. Uanga atorfigitsinniarneqartarpunga Kalaallit Nunaanninngaanneersunik, ilisimasaqanngilanga atorfigitsinneqarusunngitsunik. Ikke ønsker at vende tilbage. Kalaallit ilinniarsimasut, Danmarkimi ilinniarsimasut Kalaallit Nunaanni uteqqikkusunngitsut, uunga imaattarput, aappaqalersimasarput Qallunaat Nunaanni. Taanna ajoraluartumik takornartaanngilaq. Tassa sulissutigiassatta ilaat. Taava tassa avataaninngaanneersut akademikerit maani sulisiinnarnissaat. Taava tassa maanngaanniit aallaqqittarput, tikilluaqqusineqartutut misigineq ajormata taamaammallu nutaanik suliussarsiortoqartarluni tassa nunatsinni najugaqarfissat tassani ikiuuttussaapput. Isumaqarpungalu. Uanga taanna ataatsimilluunniit assersuutissaqanngilanga taassuma eqqortuunerani oqaatigineqartoq. Michael Rosing, Partiit Suleqatigiissitsisuninngaanniit, qujanaq. Partii Naleraq, ilissi isumaqarpisi nunatsinni inatsisitaartariaqartugut qulakkeerinnittumik kalaallit ilinniagartuut nunatsinnut angerlaraangamik salliutinneqartarnissaannut tunngasumik? Tamanna utaqqissuugut naalagaaffinngornissatsinnut. Ilinniarluarsimasortagut pinngitsoorsinnaanngilagut. Assersuutitut taassavakka uanga nammineq ilinniarsimasoqatikka. Uanga nammineq fiskeskiberiuvunga. Internationalimillu allagartaqarpunga, tassalu nunarsuaq tamakkerlugu atorsinnaasumik allagartaqarlunga. Kisianni nammineq suliffeqarfissuaatitsinni pigisatsinni tassani ilinniarsimasut atorusunngilagut. Sooruna? Ullumikkut atorfinitsitsisarneq suliffeqarfissuarnut attuumassuteqarfitsinni ataatsimiititaliuttariaqarparput, immaqalu aamma taanna ilumoorpoq oqarami inatsisiliuttariaqarparput, oqarluta uagut ilinniarsimasuutigut atussavasi uani suliffeqarfiutitsinni. Tassa taamaattumik inatsisiliorniarpusi. Inatsisiliussinissaq allatut ajornarpat pisariaqarpoq. Naalagaaffinngornissarput utaqqinngikkaluarlugu. Aqagu taanna suliarissavarsi, ilaa politikerit. Partii Naleqqaminngaanniit Lars qutsavigeriarlugu Demokraatininngaanniit akissuteqartoqassaaq. Qujanaq. Ilinniarluarsimasut nunatsinni perusunnerpaarpaarpaavagut. Piumanerpaavagut. Danmarkikkunni allanilu ilinniartarput nakorsanngorniat ingeniørinngorniat allallu. Atorusussuarpagut taakkuli kisianni nunatsinni inissaaleqineq ima annertutigivoq. Nuunnissaminnut inissaminnik qulakkeerinnissinnaanatik. Meeqqerivinnut atuarfeqarfinnut qulakkeerinnissinnaanera annikitsuaraavoq. Taamaattumiguna bremserisartut taakkua aaqqissuuttariaqarigut uterusunngitsunik immaqa ataasiakkaannguaqarpoq. Kisianni amerlanerpagut uterusupput, kisianni inissaqartittariaqarpagut meeqqerivinni inissiani atuarfeqarfinnilu pitsaasumik atugaqartinniarlugit. Tikilluaqqujuaannassuagut, Ingeri, kisianni aamma ilinniagartooqarpoq atorfimmut qinnuteqaraluarlutik ilaatigut paasitinneqartartut. Misilittagaqanngippallaaqavit tigusinnaanngilatsigit. Kalaallit ilinniagartuut atorluassagutsigit qanoq iliortariaqarpugut? Oqartariaatsit taanna unitsittariaqarparput. Aamma aalisartunik atuuppoq. Allagartamit tunisinnaanngilatsigit misilittagaqannginnavit. Ajorujorujorujussuarput akuersaarneqarsinnaanngilaq. Qanormi ilillusi tamanna allanngortinniarpisi? Taannaagaranguaruna peerniartigu. Misilittagaq ilinniareerput sungiusarlutik sulilernissaminnut. Sooruna taanna atoqattaaginnaripput pissutigalugu allaninngaanniit tiguarteqqanermut. Inga Jeremiassen, Demokraatininngaanniit qujanaq. Tullinnguupput Siumut, Steve Olfri Sandgren, takanna. Qujanaq. Siumumiit isumaqarpugut inuusuttut ilinniarluarsimasut amigaatigaagut nunatsinni. Taamaammat pisariaqarpoq aamma ilinniarnermi ingerlanerani praktikkersinnaaneq Kalaallit Nunaanni eqquttariaqarput aningaasarsiaqarluni. Taannalu ilinniarnerminni aamma atorsinnaavaat suliffeqarfinni pulaniarnermi taamaalillutik ilinniareerunik angerlarnissamut suliffeqarfiit ilisimalereersimassavaat. Aamma piumasarisarpaat inissiaqarnissaq, meeqqeriveqarnissaq, taavalu inuuneq tunniussaqarsinnaasoq. Aamma eqqarsartariaqarpugut, nunatsinnut aamma utertitsisariaqarpugut. Nunatsinninngaanniit ilinniarnerput akilerneqartarpoq, taamaalilluta taama nunatsinnut utertitsissuugut. Suliffeqarfinnut piumasaqaatinngortinniarpisiuk kalaallit ilinniagartuut atorluarneqarnissaat? Tassa taanna eqqartorluarsinnaavarput immaqa tamaani partiit alliit peqatigalugit. Taava praktikkersinnaaneq taanna eqqunneqarnissaa isumaqarpunga eqquttariaqaripput. Tullinnguupput Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, Hans Aronsen. Aap. Ilinniarluarsimasut ullumikkut amerliartuinnarput nunatsinni. Aamma nunatsinnut utertartut amerliartorput. Tamanna nuannarutissaavoq. Aamma unikaallagani ingerlajartuinnartussaq tamatta qularutigisariaqanngilarput. Oqaloqatigiinneq, attaveqatigiinneq, sutigut tamatigut aamma taanna kingunerissaartarpoq, periarfissiisarlunilu. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartitarajuarparput aamma 2009 kingorna, 2009-minngaanniit suliffeqarfiutitta inuiaqatigiit akornanni atorluaanissamik, atorluaanissaanut piumasaqaateqarnikuuvugut. Maannalu aamma taanna ineriartorpoq, Royal Greenlandikkut, Air Greenlandikkut atorluaaleriartorput. Taamaattorli taanna naammanngilaq, aamma suli annertunerusumik oqaloqatigiilluni, paaseqatigiilluni, ataqatigiilluni pisortaagaanni, aammalu suliffeqarfiugaanni akunnermi ilinniarluarsimasunut atuinissaq pingaartorujussuuvoq. Aamma kommuniniipput tamanna. Nuannaarutigisarpara nammineq maani kommunitsinni aamma Qeqertalimmi. Maanna aamma atuivugut kalaallinik ilinniarsimasunik. Paaseqatigiillugit, tatigalugu upperalugillu suliassaannillu, sunillu suliaqarsinnaanerat ilisimallugit, sulitillugit. Taamaammat allanik aamma tamanna atuuttariaqarpoq. Aamma ilannguttariaqarpoq suliffeqarfiit uagut nammineq ingerlatarinngisagut, allat suliffeqarfiit angisuut. Maanngaanniit aamma piumaffigisariaqartigik. Inuiaqatigiit akornanninngaanniit ilinniariartortut aallarsimasut nunatsinnut utertut pisariaqarput aamma taakkua inerisaqqissallugit. Taakkuupput aamma atorluagassarisagut ilinniartitassagullu. Taamaammat aamma taakkununnga kaammattuerusunnarpoq suliffeqarfinnut namminersortoqartussat pigisaasa imaluunniit pisortut pigisaasa avataaniittunut aamma taakkua suleqataasariaqartut. Uagut suliffeqarfiutigut ingerlatilereernikuuagut suli annertunerusumik aamma Inuit Ataqatigiinniit suleqatigerusuppagut. Hans Aronsen, qujanaq. Atassut. Ilissi qanoq iliorniarpisi? Ja, qujanaq apeqqutigineqartumut. Aallaqqaammut una eqqaalaarusuppara. Nammineq ilinniagaqarpunga aamma uanga akunnattumik takissutsilimmik. Akissut erseqqaasut tassa pineqartartoq. Misilittagaqarpallaaqaatit qaffasissumik qinnuteqaraanni atorfimmi. Taava oqarta. Taava qaqugu misilittaganissagatta itigartuaannarutta tamakkununnga. Inissaqartussaavugut allatut ajornaqaaq kinguaariit nikeriarsinnaasariaqarput. Allaanni ajorami ilaatigut kinguaariit tassa maannakkut ingerlatsisuusut inissaminnik kisaqqaniarpallaartut inuusuttut inissaarullugit ilinniarluarsimasut. Qanormi taakku inissanitsinneqassagamik? Tassami Allatut aamma ilinniarluarsimasortugut tikissinnaaniarpata inissaqartittariaqarpugut, tupinnarpallaanngilaq amerlasoorpassuit angajoqqaaminnit najugaqaramik taava nammineq inissarsinnaannginnamik aallaannartartut ilaatigut Danmarkimiluunniit uninngaannartartut. Ilinniarluarsimalluta angajoqqaatsinnit najugaqaannaraluarutta aamma inuuneq taannaannanngussooq, nakernarpallarunnanngilaq ilaqutaqalernissaq, orniginanngilaq. Inissaqarteqqaartariaqarpugut, taanna sulissutigisariaqarparput inissaqartissinnaanissaa ilinniarsimasortugut, toqqissisimanartumik angerlarsimaffeqaraanni inuuneq pitsaanerujuaannarpoq. Qujanaq. Atassut qujanaq. Apeqqut maani inersuarminngaanniit, politikerinit tamanit akineqareermat maanna Facebookimi apeqqummik tigusimasatsinnik takusaqalaassaagut. Aluu, partiit tamassa, qineqqusaartullu tamassa. Uanga apeqqutigerusuppara partiimmita sorliit motorcykelinik Kalaallit Nunaannut eqqusseqqusinnginneq atorunnaarsikkusuppaat? Atassut 2011-mi siunnersuuteqarnikuuvoq motorcykelinik nunatsinni eqqussisoqarsinnaanngussasoq. Suli taanna siunertaraasiuk? Apeqqutaavoq taanna qanoq nunatsinni naleqqunnersoq aamma eqqarsaatigissuunga, ila assakaasuit aamma ukiorsiutitsinni pilerneqarsinnaappata ilaanni aporfissaqarsorinanngilaq. Allanut sunaluunniit ingerlassutaasinnaasoq ajutoorutaasinnaavarput. Isumannaallisaanermut tunngasut matuneqarsinnaaguni tassa eqqunneqarsinnaanerinut aporfissaliivallaarunanngillat. Illoqarfigut naangivallaanngikkaluartoq naluara qanoq atorfissaartitsineqartiginersunut. Qujanaq. Aap, taamani 2011-mi Atassut siunnersuuteqarmat naalakkersuisooqatigiit, Inuit Ataqatigiit Demokraatillu itigartitsissuteqarnikuupput. Ilissi suli taama isumaqarpisi? Aap, aap, qujanaq. Aperisumut aamma qujanaq, Narsarmiittoorlugu Haapalaaq. Tassa taanna apeqqi ukiuni arlalinni oqallisigineqarnikuuvoq aamma naalakkersuinikkut aamma inatsisiliortut annertuumik misissuiffigalugu ingerlannikuuaat, tassa suliassaq taanna politiit aammalu kommunit suleqatigalugit isumaqarpunga isummersorfigilluarneqarsinnaavoq. Aamma innuttaasorparujussuit avillutik isummersorfigigamikkit arlaasa itigartikkaat arlaasalu akueralugu. Taamaammat naalakkersuinikkut sulinermi isumaqarpunga soqutiginarsinnaavoq kommunit ataasiakkaat aalajangersimappata aamma taanna inatsisiliornikkut tusaaniarneqartunut ilaasinnaasoq. Apeqqut imaaliallaannarlugu maannakkut tunngavissai piginagit isummerfigiuminaappoq kisianni suleriarnermi aammalu siunissami oqallisigineqarsinnaalluartunut ilaavoq. Aap, Demokraatit aamma ilissi taamani itigartitsisunut ilaavusi. Kisianni taamani isumaqataasoqarlunilu isumaqataanngitsoqarpoq aamma Inuit Ataqatigiit iluani. Ilissi massakkut qanoq isumaqarpisi, Nivi Olsen? Isumaqarpunga uggornartoq apeqqutini taamaattunik ukiut sisamakkaarlugit qinersisoqartarpoq. Piffissaq annikitsuaraq piffissaritinneqartoq motorcykelit eqqutissanerlugit eqqutissannginnerlugit eqqartornissaa piffissarujuk atorlugu uggoraara, taamaattumik naatsunnguamik akissuunga meerartatta 30 % quliugaangamik pingasut atornerlunneqartarput. Qaa, eqqartukkagut tamakkununnga saatinniartigit aaqqitassanik ulikkaarpugut. Motorcykelit isumannaallisaanermut, isumannaallisaaneq siulliuttuaannartariaqarparput. Taamaattumik tulluarnerpaanersoq nunatsinni motorcykelit taanna eqqartorunnaarlutigu pingaarutilinnik suliassaqarpugut, taakku samminiartigit. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq. Ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit aamma nappaanikuuvusi. Motorcykelit eqqunneqarsinnaanngussapput nunatsinni. Qujanaq. Isumaqarpunga qinersisartut apeqqutaat suugaluaruni aamma ataqqineqartariaqartut. Uagut Nunatta Qitornaani isumaqarpugut ullumikkut pissutsit taamaatsissugit aqqusinermi angallannermi nunatsinni sukkalisaarfissat ikittuararsuupput. Nalunngilagut motorcykelit sukkalisaarutaasut, taamaammat nalilersugassat arlaqarput, aamma eqqaaneqareertutut ukiukkut aqqusinigut ima mianersorfissaatigisarput aput serminnguukkaangami isumaqarpunga motorcykelerfigissallugu naleqquppallaanngitsoq. Taamaammat nalilersugassat arlaqarput aamma taama isikkoqartillugu nunatsinni angallanneq aamma inassutiginanngillat suli. Qujanaq. Tullinnguupput partiit suleqatigiissitsisut. Motorcykelit nunatsinnut eqqunneqarsinnaanngussapput. Ja, tak for spørgsmålet. Jeg synes faktisk, at vores land er meget stort, og der er meget stor forskel fra kommune til kommune. Kommuneminngaanniit kommunemut taanna apeqqutaavoq assigiinngitsoq. Kommunit imannak ataasiakkaat aalajangiissanngillat, kisiannili nuna tamakkerlugu inatsisit qimerlualaarneqartariaqarput. Nappaasoqanngimmat. Nutserisaq utaqqilaariarlugu. Aap. Ja, ilissi akisuteqarsinnaavusi. Okay. Tassa isumaqarpugut uagut aqquserngit allagartai qanoq sukkatigisumik ingerlaqqusaaneq nunatsinni piorsarsimassuseqanngilagut aqqusilertigut. Taamaattumik taamatut itsillugu motorillit suulluunniit aqqusinitsinni tikilluaqqussallugit suli killilerujussuuvugut. Nuummi ajornavianngikkaluarpoq. Nuummi aqqusinigut isumannaallisarluangaasorujussuupput kisianni sineriammi taamaanngilaq. Taamaattumik suli piffissanngoqunanngilaq motorcykelit nunatsinni ammaanneqarnissaat. Ulorianarpoq suli. Aap, Partii Naleraq, qujanaq. Siumukkut naluara oqaaseqarusunnersusi, takanna. Qujanaq. Nunatsinni angallannikkut ajutoortarneq annertungaatsiarpoq ataatsimut isigalugu. Taamaammat ukioq kaajallallugu taamatut akuersaarneq Siumumi tulluartutut isiginngilarput. Soorunami killilimmik akuersissuteqartoqarnissaa taanna ornigineqarsinnaassagaluarpoq, kisianni nunarput ataatsimut tamaat sullittussaagatsigu isumaqarpunga pissutsit massakkutut itsillugit akuersaarnanngitsoq. Assersuutigalugu Nuuk ilaatigut tikkuarneqarpoq aqqusinerimmat, kisianni aamma ukiortarami aamma quatsertarnera eqqarsaatigalugu isumaqarpunga ajutoornernut massakkut nalaattakkatsinnut millasaataajunnanngitsoq. Qujanaq. Siumumut qujanaq. Apeqqut tullia. Aperisussaq tullia, tassa Tobias Rasmussen. Tobiasi. Qujanaq. Uanga utoqqarnut tunngasumik apeqqusaarniarpunga. Tassaana utoqqaat uagut ukiorparujorujunni uuma oqarutta ajunnginnerup imatut partiilli aallarseqqaartulermata, aallarseqqaartarmatali utoqqaat qineqqusaarfigineqartuaannarpugut ullorlu manna tikillugu annertunerusumik soorunami imanngilaq suna tamarmi ajortoq kisianni utoqqarnut tunngasuni aamma aaqqissuusseqqinnerit ukiut ingerlaneranni ingerlaarsimapput politikkikkut partiit assigiinngitsut isummersortarnerit taakkua pissutaasartik. Unaliuna ukiuni kingullerni utoqqaat uagut sualummik ukiuni makkuani utoqqaat assut atugarisagut ukiuni makkununnga naleqqukkunnaarnikuupput. Allaat atukkagut naleqqukkunnaaruttormata ataqqinartut utoqqaqatinnguagut Danmarkimanngoq qimarratilerput. Ila nuanniik taamaattumik politikerit utoqqarnut tunngasunik taamatut sullissinersi aammalu qineqqusaartarnerni qineqqusaarutigiuaannaratsigu sooruna qineqqusaarutigiinnartarlutalu atukkagut pitsaanerulernianngitsut. Uagut soorunami utoqqaagatta aamma allatulli sorpassuarnut peqataajumavugut kisiannili ima akissaatikitsigaavut allaat angalanissamulluunniit akissaqarpiarsinnaanata. Unalu aamma erseqqissumik taalaarusuppara ukioq manna tassa ukiumut utoqqarnut nalimmassaat pisaratsigu ukiumut takkutileriallarami ukiumut nalimmassaat utoqqarnut ataatsimut 120 kroner. Ila sumummi taava taanna 120 kroner ullumikkumut suna nalinga. Taava skattepeerpat affaata missaa taamaallaat pissarsiarissavarput. Siunissami una utoqqaat uagut qanoq aaqqissuussineqarnerput pitsaanerusoq aaqqinniarlugu suliniuteqarniarpisi. Naammalerpoq qineqqusaarutaaginnarsinnaannginnatta uagut utoqqaat utoqqarnut sullisserusuttamik qinersissuugut nakiminata sulilluarnissassinnut kissaappatsigit. Qujanaq. Aap, apeqqummut qujanaq. Ullumikkut utoqqartartut atugaat eqqarsaatigalugit aamma uagut maani tamatta inersuarmiittugut utoqqalinissarput eqqarsaatigalugu qanoq pitsaanerusumik nunatsinni utoqqaat atugaqalernissaanik suliniuteqarniarpisi? Atassut nappaanikuuvoq. Qujanaq Tuppia apeqquternut. Utoqqaat ataqqinartuupput. Ilumoorputit oqaravit. Qinersilernerit tamaviisa qineqqusaarutigineqartartut. Atassumminngaanniit pimoorussilluta massakkut suliniuteqarpugut allaat utoqqaat illersuisuanik pilersitsiniarluta. Utoqqaat eqqissillutik utoqqalisariaqarput. Taamaattumillu amigaateqartinnagit aamma inuunerisa sinneranut aaqqissuussivigisariaqarpagut, tamannalu aamma qineqqusaartut partiit apeqqutaatinnagit suleqatigiissutigisariaqarparput pimoorussineq. Utoqqaat aap ataqqinartut eqqissillutik ineriartussappata aammalu naggataannut eqqissisimasumik inuuneqassappata pimoorullugit aaqqissuussivigisariaqarpagut. Sulerusuttut sulissapput. Kisianni imatut aamma aaqqittariaqarpagut. Inuk ukiut 40 sinnerlugit sulereersimappat eqqartuiffigisariaqarparput akileraarutitaqanngitsumik utoqqaat inuunermi sinnerannut aamma sulisinnaanerat ammaaffigineqartariaqartoq. Utoqqaat boligstøttemik najugallit. Massakkut periarfissaqareeraluarpoq 100.000-inik taarsersuugassaanngitsunik aaqqissuussinissaminnut illuminni angerlarsimaffimminnut atugassat. Kisianni suli oqinneruleqqitsittariaqarpagut utoqqartagut eqqissillutik toqqissillutillu inuunermi sinneranut inissinneqarnissaat. Qujanaq. Aap, Atassummut qujanaq. Partii Naleraq nappaanikuuvoq. Tuppia apeqqummut qujanaq. Utoqqaat qineqqusaarutigisarpagut atugaat pitsanngorsarniarlugit. Soorunalimi suliniutit ajortuinnarsuunngillat, aamma suliaqartoqartarpoq, nikeriartoqalaartarpoq, annikikkaluamik. Kisianni pitsanngorsaaqqinnissaat uani Partii Naleqqap pingaartippaa, utoqqaat atugaasa inuuniarnikkut. Tassaapput taakkua aamma inuuniarnertik ima oqimaatsorsiutigilingaaramikku nunatsinniit allaat siunnertarsimasut, Qallunaat Nunaannut nuussallutik. Tassanimigooq oqaatigineqartarmat pissarsiassat annertunerusartut. Kisianni uagut imaaliorsinnaavugut utoqqarnut sinerissatsinni inigisat utoqqarnut naleqqussakkat utoqqaat akilersinnaasaat akilereeraangamik kaasarfimmiussaqarlutik inuussutissaqarfigisinnaasaat. Taavalu ilanngullugu aamma massakkut utoqqalisussarpassuit maaniippugut tamatta utoqqaliumaarluta katersugaqarpugut soraarnerussutisiaqalernissatsinnut, maalaarutigineqarpoq PFA soraarneq. Massakkut nassiussukkat pappiaqqat takutinneqaqattaarput Facebookikkullu. Imannak katersuisimavutit akiliinerni, sulinerni isertitarniit, aajuku selvstyresk afgiftit ilanngaatissatsit ilaasa 100.000 sinnerlugit. Arnaq, pissaalu apparlutik. Tupinnanngilaq qimaassappata. Taakkua aaqqinneqartariaqarput, misissorneqartariaqarput, inuttaata katersugaa sumunuku atorniarlugit taamatut inuttaaninngaanniit tiguniaraat. Taava utoqqarnut pitsanngorsaatissat taakkua inissiat torrallataaqaat Sisimiuni utoqqaat pisinnaanerusut angerlarsimaffiliunneqarnikuugamik. Taava taakkua namminneq utoqqaat kateriffigisinnaallugillu akilersinnaasaanillu akimik akeqartinneqarmata. Qujan. Demokraatit. Qujanaq, qujanaq apeqqummut. Ullumikkut aaqqissuussinermi pingaarnersiuineq qiviarutsigu. Ilumut amiilaarnartutulluunniit taasariaavoq. Inuusuttut sulisinnaarsuit. Ikiorsiissutinik tuniorarpagut imannaannaq. Utoqqaat ukiorpassuarni sulisimasut ataqqisariaqakkavut. Minnerpaanik tuniorarlugit. Sulisinnaasut sulisariaqarput utoqqaat sivisuumik sulerujussuareersimasut pitsaanerusumik pisariaqarpagut. Utoqqarnut skatteerutaasoq appartariaqarpoq, inuunerminni skatteerutaa annertoreermat. Isumaqarpungalu tassuuna qujassutitut tunniuttariaqaripput, utoqqarnut sivisuumik sulisimasunut skatti appartariaqarpoq. Nalunngilarput ullutsinni akissaataat ima annikitsigipput, pisiassat ullumikkut ima annertutigipput puussiannguaq qanoq immilaarutsigu qassiunnerujorujummik killeriissaaq. Taamaattumik naapertuutinngilaq. Aamma ilissi atorfissaqartittorujugatsigit suli ilisimasasi uagut ilisimanngisagut meeqqerivinni, meeqqat atuarfiini. Taakkunani pisariaqartippatsigit. Pingaarnersiuinerput aaqqinneqartariaqarpoq. Kiisalu massakkut inersimasuusugut inuusuttuusugut tamatta pensionsordningimik pilersitsisariaqarpugut utoqqalinnissarput qulakkeerumallugu. Ingeri, Demokraatininngaanniit qujanaq. Ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit utoqqaat atugarisaat pitsanngorsarniarlugit qanoq suliniuteqarniarpisi? Tuppia, qujanaq apeqqummut. Tassa utoqqaat eqqarsaatigalugit Nunatta Qitornaaninngaanniit uagut suliniutiginiarparput una utoqqaat akissaatimikkut ilanngartuunneqassanngitsut aammalu pensionisiaat ima aappaasut arlaatigut sulisimappat ilanngartuunneqassanngitsut. Taama naatsigisumik akisariaqarpunga. Pissutigalugu utoqqartagut atugaat ullumikkut oqimaareeqisoq kiffaanngissusiagaasimapput, pilluarnermik misigisaqarunnaarsimapput, taavalu aamma siuariartorneq eqqarsaatigalugu missukutaalersimapput. Tamanna uagut utertikkusupparput. Soraarnerussutisiaqartup aappaata aningaasanik ilanngartuuffigineqartarnera unitsinniarussiuk qanoq iliorniarpisi? Tassa pissutigalugu utoqqaat atugaat taama atugarliorartigisoq oqaloqataaffigerusupparput taanna pitsaanerusumik aaqqissuussassarujussuugami taanna. Nunatta Qitornaaninngaanniit Jens Peter Mølgaard, qujanaq. Taava Michael Rosing, Partiit Suleqatigiissitsisuninngaanniit akissuteqassaaq, utoqqaat atugaat qanoq pitsanngorsarniarpisigit? Ja, tak for spørgsmålet. Der er ikke nogen tvivl om, at vi har et stigende antal ældre. Og de ældre, vi har, de bliver mere behandlingskrævende efterhånden. Taava utoqqartagut massakkut katsorsagassanngornikuupput. Aamma qularutissaanngilaq, aamma qularutissaanngilaq utoqqaat amerlanerusut Danmarkimut nuuttarnerat, tassa utoqqalinersiutaat pitsaanerumaat aammalu peqqinnissaqarfik Danmarkimut pitsaanerulluni. Vi har en tanke om, at vi skal redefinere vores rigsfællesskab til noget, vi kalder rigsfællesskab version 2.0. Naalagaffeqatigiinneq 2,0-imik taalikuuarput. Tassa peqqinnissaqarfik aammalu utoqqalinersiutit Danmarkimiisut annertutigisassat. Sammen med de svage. Og det ønsker vi simpelthen ikke. Taava tassa taakkua nukissaqannginnerasunik annertunerusumik akileqataanissat uagut pinngitsoortinniarparput. Nikolaj Jeremiassen, ilissi Siumuminngaanniit utoqqaat atugarisaat qanoq pitsanngorsaatiginiarpisigit? Aap, tassa Tuppiap apeqqutaani siullermik qujanaq. Ukiut sisamakkaarlugit utoqqaat eqqartorneqartarput annertoorujussuarmik, aammalumi atugaat pitsanngorsarniarlugit naalakkersuinikkut sulisoqarpoq. Siumuminngaanniit pitsanngorsaatissat eqqarsaatigalugit isumaqarpugut utoqqaat atugarisaat pitsanngortinniassagutsigit aningaasarsiat tamakkiisut ilanngartornagit utoqqarnut siullermik tunniunneqartariaqartut. Saniatigut inuutissarsiornikkut utoqqaat ingerlatsinerminni massakkut Taakkutigoqqagaat imaluunniit pissarsiaat aallaavigalugu akissarsiat appariartortinneqartarput. Taanna unitsinneqartariaqarpoq. Nunarput ataatsimut tamaat isigalugu utoqqaat atugarisaat ilumoorpoq imaannaanngitsup pilussuupput. Ineqarnikkut allatigullu. Ilaami nunaqarfinniilluni ilaatigut amiilaarnaasarput takusarlugu utoqqaat nunaqarfimminniit aallarunneqartut. Illoqarfinnut ingerlatinneqartut, atorfissaarunneqartutut misigisut. Taakkua qaangerniassagutsigit isumaqarpunga annertunerusumik inuiaqatigiinni aningaasalersortariaqarigut utoqqaat ataqqinartut toqqissillutik aammalu peqqissumik inuunermi sinnera atussappassuk. Aningaasartuutissat amerlissapput taamaaliorutta. Aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Siullermik, nunatta nappataa aalisarneq. Tassanngaanniit nalittorsaaneq annertoorujussuaq periarfissaqarpoq. Aammalu angujartuarparput Siumuminngaanniit taakku eqqarsaatigalugit. Aammalu aatsitassarsiorneq. Ilanngukkutsigu isumaqarpunga utoqqaat ataqqinartut nunatsinni maani annertuumik sullissereersimasut. Erleruunnagit tassani periarfissamik nassaaruttariaqarigut. Aningaasat naammattut pigereerpagut, piumassuseqanngiinnarpugut, nunatsinnut avammut niuffatigisagut akit eqqortut atorlugit akilersorneqanngimmata. Aningaasarpassuit nunatta avataanut iliorarpagut, taakkua nunatsinni atortariaqarigut, massakkut atunngilagut. Nikkulaat, Siumuminngaanniit qujanaq, Inuit Ataqatigiit naggasiissapput. Ja. Apeqqimmut qujanaq, tassa Inuit Ataqatigiinni suleqataaffigerusupparput, aamma suliaqarsimavugut annertuunik utoqqarnut tunngatillugu, tassa naalakkersuinik oqallisigiinnarnagu naalakkersuisooqataalissagutta anguniagassatut siunnerfilersorsimavugut naqitanngorlugit. Tassani ilaatigut utoqqalinersiat pisariaqartitsinermut naapertorlugu utoqqalinersiaqartitsilernissaq naalakkersuinikkut sulissutigerusupparput, nunatsinni utoqqaat pitsaasumik aningaasassaqarlutik aamma ingerlanissaat qulakkeerniarlugu. Taassuma avataatigut aamma utoqqaat atugaannik tunngalluinnarmat utoqqaat namminerisaminnut illullit, taavalu aamma utoqqaat illuaniit eqqarsaatigalugit paaqutarinninnikkut aammalu ikiorteqarnikkut periarfissat kommunit suleqatigalugit inerisaaffigerusupparput aammalu nutaamik periarfissiissutigalugit. Aamma naalakkersuinik pisariaqartorujussuuvoq siunissami kommunit naalakkersuinikkullu anguniakkat torrallatamik ingerlassappata, sanaartornermut siunissami pilersaarusiornerit kommunini ataasiakkaani nunaqarfinni illoqarfinnilu ataatsimoorussanngortinnissaat, taamaammat nuna tamakkerlugu pilersaarimmi utoqqaat aammalu ilaquttat qanitarillugit siunissami ineqalernissaat aammalu sanaartornikkut akikinnerusumik sanaartulernissaq, tassa Sarfammik atuinerit pitsaanerusut aammalu kiassarnermik atuinerit pitsaanerusut aammalu oqorsaasersuinerit allallu nunatsinni naleqquttumik suliarineqalernissaat nunatsinni aamma illussanik titartaasartut piginnaaneqarfigilluarereeraat siunissami aningaasartuutinik appasinnerusunik pilersitsinissaat tamakkua suliarivarput. Una erseqqissaatigilaarusuppara oqaatigineqarmat. PFA-mut tunngatillugu ullumikkut utoqqalinersianik katersaqarfipput, inuusuttuunermi utoqqalinerup tungaanut nappaammik eqqorneqariataaraanni ikiorserneqarnissamut periarfissaqanngilaq. Inuunerup ingerlanerani aningaasaliissutit katersorsimasat aningaasanik ineriartorfiusunik nuunneqarsinnaanngillat. Taamaammat naalakkersuinikkut allannguiniarteqarsimavoq ilaatigut utoqqalinersianik katersaqarfiit aamma inuunerup ilaani napparsimariataalissagaanni ikiorteqarfigisinnaallugit, tassa forsikringimik taasarpaat sillimmasiinermut qulakkeerinnissinnaanera eqqarsaatigalugu. Kisianni siunissami aningaasaqarneq pitsaanerusumik ingerlassappat aammalu utoqqaat atugarisai pitsaanerusumik ingerlassappata aningaasarsianik tunngavoq, utoqqaat ineqarnerannik tunngavoq. Aamma taakku avataatigut kulturikkut piginnaanilittagut kulturittalu piujuaannartinnissaanut suleqatigiinnermik naalakkersuinikkut kommunillu suleqatigiissutaqarnissaa pisariaqarpoq, tassani kulturimik ilisimasat aamma utoqqaanermiit ilaalerniassammata. Apeqqut partiinit tamanit akineqareermat apeqquteqartussaq tullia takanna. Tassaavorlu Kaateeraq Svane, Kaateeraq takanna. Aap. Qinerusaartunut tamanut maannakkut qinersinialerpugut. Qinersinerit naaneq ajorput iluittumik. Pissaaneqarniullusi, naalaganiullusi, pissaanatsigullugu, ilasi ajattorlugit, ajunngitsumik isumaqartut arsaartorlugit, naalakkersuisoqatigiit peertarlugit. Atasinnaanngilassi ukiut sisamani. Naalagaaniuppusi ilissinnut pissaanermik atornerluusi demokrati naqitsiliullugu. Qinersisartut salluliuttarpasi ilumoortumik taama oqartariaqarpunga. Kanngusunniaratsi. Apeqqut tusalaartigu. Apeqqut kingullermik qinersigatta Siumukkut allallu Ataatsimiikkullu naalakkersuisoqatigiilerput. Imaaliallaannarinnarmut, unnuannarmut, Ataatsimiikkut peerneqarput, IA-kkullu ikkunneqartut. Tassa pissaanermik atornerluineq, qinikkat, qinersisartut atornerluttarpasi. Qaqugu-una tamanna taamaatinniarpisiuk? Qujanaq. Naalakkersuisoqatigiinneq immaqa patajaannerusoq kikkut peqataaffigisinnaavaat. Demokraatit, Nivi Olsen. Qujanarujussuaq apeqquternut. Uagut taanna misigipilupparput qinersineq kingulleq. Inuiaqatigiit qinersipput, suliaq aallartipput, suliaq kusatseruttornerani, aningaasarpassuit atorneqareerneranni, suliartornerkut ullaakkut ima misigivarput, Naalakkersuisut siulittaasuat aggerpoq oqarlunilu atorsinnaajunnaarluta. Ila suliat meeqqat atuarfeqarnerannut meeqqerivinnut allanullu ingerlasut pitsaasumik inuiaqatigiinnut sunniuttussat imaaliinnarlugit kipineqarput. Demokraatini uagut sulissutigissavarput ingikkaanni pimoorussisariaqarpugut pissaaneqarniunneq sakkortungaarmat ullormiit ullormut piiaanerit atulerneqarnikuupput. Aningaasaqarneq iluamik aallartoq. Atuarfeqarfimmi pissutsit iluamik aallartut. Ilaatigut sulinerit tiimerpassuit sulilluta atorsimasagut imaaliallaannaq eqqaavimmut inginneqarput. Taanna nunamik aqutsinermi sanngiissutsimik takutitsineruvoq. Nunatta atorfissaqartippaa inuit nunamik aqutsisut patajaatsumik aqutsisinnaasut aalajangersinnaassuseqartut, uanga isumaqarpunga taamatut piiaanermi takutitsinerusoq nunamik aquttumik sanngiippallaamik issiasoqarsimaneranik. Taamaattumik Demokraatininngaanniit pimoorullugu suliniutigissavarput ingikkutta ukiut sisamat naammassillugit inuiaqatigiit sullisissavagut, inuiaqatigiit tamanna atorfissaqartippaat. Qujanaq. Demokraatinut qujanaq. Nunatta Qitornai aamma ilissi nappaavusi. Suleqatigiinneq ataavarnerusoq ilissi aamma peqataaffigisinnaassavisiuk? Qujanaq. Isumaqarpunga siullermik unneqqarinneq amigaataasoq. Aatsaaqqinnaaq tusarparput Demokraatikkut naalakkersuisooqataasimallutik pisuutitsinnguaruit soorlu suleqataasimanngitsut. Kiisalu isumaqarpunga apeqquteqartup apeqqutaa eqqortortarpassuaqartoq. Uani maannakkut killiffitsinni 2009-minngaanniit isumalluarsimaqaagut. Kisiannili akerliat takuarput ineriartorneq uninngasoq. Aningaasarissaarpoq aap. Kisianni ullumikkumut ineriartortoqanngilaq. Ajoraluartumik. Aperisup oqaaseqarneratut. Jakob Louisen, ilissi Inatsisartunut isertitaqassagaluarussi suleqatigiinneq patajaatsut peqataaffigerusuppisiuk? Uani pingaartinneruarput inuiaqatigiit pitsaasumik ineriartorfiusumillu sullinneqarnissaat. Taanna aallaavigissavarput. Taamaammat kikkut suleqatigisinnaanerit aamma taakkua pingaartipparput, kisianni unneqqarissuseq tatiginassuserlu taanna pingaarnerussooq. Minnerunngitsumillu inuiaqatigiit sullinneqarnissaat ullumikkut unittooqqasoq taanna ingerlariaqqittariaqalerpoq. Qujanaq. Nunatta Qitornai qujanaq. Partii Naleraq tullinnguupput. Qujanaq apeqqummut. Naalakkersuineq naalakkersuisuniiginnaleraangat alloriartoqarsinnaajunnaarlunilu uninngaannartoqaleraangat innuttaasuulluni akiuunniarneq ajornartorujussuanngortarpoq. Ukiorpaalussuunngitsut matuma siorna misigivarput naalakkersuisooqatigiit ataniaannarnermikkut innuttaasut kaasarfigimaarmatigit. Taamani neriussimagaluaqaanga naalakkersuisooqatigiinnik allannguisoqassasoq ukiulli sisamat ataniaramik atapput. Taamaattumik ilaatigut anguniakkani nunap inui aallaavigalugit ingerlatsinissaq annaanniarlugulusooq, inuit kaasarfiit annaanniarlugit naalakkersuisooqatigiinnik uppittoortarneq uanga tupinnartutut isiginngilara. Inuiaqatigiinnut pitsaasumik sullissiniarluni iliuuseqarnerusutut isigisarakku. Qujanaq. Partii Naleraq, qujanaq. Qinagaaffiup aallartinnerani Nikolaj Jeremiassen illit ilaatigut naalakkersuisuunikuuvutit. Kisianni aamma naalakkersuisuuneq ukiut sisamat ingerlanngilaq imaluunniit aappassaanik taarsiisoqarmat naalakkersuisunngorputit. Naalakkersuisut nikittaqattaarnikuupput. Ilissi Sisimiuninngaanniilli asit Siumuminngaanniit suleqatigiinneq Pattayaatsoq qanoq qulakkeersinnaavisiuk ukiuni tulliuttuni sisamani Inatsisartuni sulinissassinni? Qujanaq. Toqqarlunga apersuleramma toqqarlutik oqalussuunga. Uani partiit assigiinngitsut qineqqusaartut tamarmik uani qinersereernerup kingorna qularilluinnarpara arlaannaalluunniit amerlanerussuteqassasoq. Amerlanerussuteqarani naalakkersuinikkut ingerlatsineq aammalu partiini assigiinngitsuni katitigaaneq taanna imminut imaannaanngitsooreerpoq. Aammalu taamatut maannaanna qinersisoqartarnera aammalu naalakkersuisooqatigiinnik allanik taarsiisoqartarnera tupinnartulianngilaq. Uanga naalakkersuisut kingulliit katitigaanerat eqqarsaatigalugu siamasissumik annertoorujussuarmik aatsaallu taama naalakkersuisooqatigiit amerlatigisut pilersinneqarput. Alloqatigiinneq aammalu assigiinngitsunik anguniagaqarneq taanna eqqarsaatigalugu immini sukkulluunniit taamatut inissittoqarsinnaanera tupinnartulianngilaq soorlu oqartunga. Aammalu qanoq sivisutigisumik, qanoq sivikitsigisumilluunniit naalakkersuisutaqarneq tamatta sivisunerpaamik ingerlassasut anguniartarparput. Kisiannili tukernersortoqaleraangat ingerlaqatigiinniarnermi taanna pinngitsooraangat tikinneqartussaavoq naalakkersuisut siulittaasuat kinaagaluarpalluunniit. Assersuutigalugu, immaqa assersuutissaanngikkaluarpoq qimuttunik qimmeqarneq. Ikittuaqqat sanngiisimallutik ingerlalerpata ilaat tukernersortut qimussit iluamik ingerlajunnanngilaq. Tupiginngilluinnarpara siuttuusup imaluunniit qimminik aqutsisuusup taakkua tukernersortut piissammagit. Aamma assigiilluinnarpaa naalakkersuinikkut sulineq. Qujanaq. Siumut qujanaq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisut arlaleriarlutik nikisinneqartarnikuupput. Ilissi taanna naalakkersuisoqataaffigivarsi? Iluarisimaarpiuk ukiuni sisamani kingullerni ingerlasimanersi? Tassa uanga aamma apeqqut una akerusuppara. Tassa inuiaqatigiinni massakkut qinersinermi periarfissamik nutaamik ammaassisoqarpoq. Nunap inuisa, nunaqarfiit, illoqarfiit, sineriassuatsinnili inuiaqatigiit aalajangersinnaapput ullumikkut ingerlatsineq iluarinngikkunikku siuttussaminnik nutaamik katersuutitsisinnaasunik, aammalu suleqatigiissitsisinnaasunik, aamma naalakkersuisooqatigiiginnaapinnagit, partiip iluani suleqatigiissitsisinnaasunik, partiinillu allanik agguluinngitsunik nuna siuttoqartariaqarpoq. Inuiaqatigiittut ingerlaaqatigiilertariaqarpugut, aamma namminersorneq pillugu inatsit taasissutigineqarmat, inuiattut tamatta isumaqatigiittareerpugut, aajuna siunnerfissarput, aajuna namminiilivinnissamut suliassarput, namminiilivinniarteqarsinnaanngilaq imminerluunniit suleqatigiissinnaanani, siuttunngorniartut inuiaqatigiittut tamatta katersuulluta, aamma uani erseqqissalaarusuppara taamatut oqariarlunga. Naalakkersuinikkut taamanikkut ajutoortoqarnera aammalu uagut naalakkersuisooqataalernerput apeqqutigaakka akilaassavara tupinnanngilaq. Taamanikkut aalajangiisoqarpoq nunaqarfiit ima amerlatigisut matoorarneqarnissaanik siunertalimmik suleqatigiissitaliortoqassasoq nunaqarfiit aalajangersimasut matuneqassammata. Nunami maani uagut nunaqarfittaqarluta inoorusuppugut, sooq oqaqaaq Naalakkersuisut siulittaasuata tamanna akuerinagu aamma naalakkersuisooqatigiit taarserpaat, taannalu uagut qujaripparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Aamma angallannermut isumaqatigiissut torrallataasimanngilaq. Ila taamatut ingerlanata suleqatigiinniartut tamatta taavalu nunarput inuilu siunissami ataatsimoornerpaarpaajulluta ingerlanissaa aaqqissuullugu. Una erseqqissalaassavara. Maannakkut naalakkersuisooqatigiinnermi inuiaat amerlanerpaartaat tunuliaqutaralugit katersuuneq aamma eriagisassartaqarpoq. Aamma suliat tamarmik uninngillat naalakkersuisooqatigiit taarserneqarmata assersuutigiinnarlugu alkohollovi ilissi suliarsi sakkortunerujussuaq sakkukillillugu uagut naammassivarput. Kisianni siunissami pitsaasumik ingerlaaqatigiissagutta paatoorutaasinnaasut pinaveersaartissagutsigit. Suleqatigiinniartut inuiattut nunarput pillugu. Unitsittariaqalerpakkit kisianni Demokraatinut tikkuaagavit. Nivi Olsen akissuteqassaaq nunaqarfinnik matoorinialerassi ilinniartitaanermut naalakkersuisut soraarsitaavutit. Tassa uani Aqqaluaq oqalunnerani sallut minnerpaamik pingasut tusaavakka. Siulleq, nunaqarfinnik Demokraatit matusinianngillat. Oqallisissamik saqqummiisoqarpoq landsplanredegørelsimi taaneqartumik pisariaqarluinnartumik nunatta namminiilivinnissaanut. Sanngiissuseq aquttuniit pillugu inuiaqatigiit isertorfigalugit taanna saqqummiunneqarnikuunngilaq. Tulliattut una salluni sakkortoorujussuuvoq alkohollovimi ikinnerussuteqarluta Naalakkersuisuni oqarnikuuvugut uagut saajuliinavianngilagut. Taava aajuna oqaatigisariaqarpara inuiaqatigiinnut ukiut marluk kingulliit aappaluttuinnaavinnik partiit ingillutik aqutsipput. Tassani pisoq annertunerpaajuvoq tassa killilersuinerujussuaq. Allaat meeqqat inuusuttunngortut 17-inik ukiullit kaffeersinnaajunnaarput arfineq-pingasut kingorna. Inuiaqatigiit namminiilivinniartut taamatut killilersorneqarsinnaanngillat. Allaat inuit sulisartut pillarlugit millioninik isertitsisimappata annertunerusumik skatseertinniarpaat uffa skatseereeqisut. Taamaattumik ingerlanerlussimaneraaneq uanga ilumoorsortumik inuutillunga ukiut marluk kingulliit aatsaat taama nuna ajortigisumik aqunneqartoq takuara. Qujanaq. Apeqqut akissuteqarfigineqaqqinniassammat Aqqaluaq naatsuaraarsuarmik akissuteqarsinnaavutit. Ja, tassa erseqqissaarusuppara pissakinnerit aammalu akunnattumik isertitallit. Taava qaqugu aaqqiiviginiarassigik, pissakinnerit akunnattumillu isertitallit pisuut angallatitaarpata, biilitaarpata, illutaarpata, akileraartarnermi Aamma erseqqinnerusumik tassani piusariaqarpoq. Unali aamma eqqaarusutara tassa. Uagut nunaqqatigiiusugut pikkorippallaaqaagut immitsinnut nakkarsaannissamut, ajunngitsuliagut isiginerusariaqarpugut, ajunngitsuliani qulaaluani ataaseq ajorpat quliugaangata, tassa taanna kisimi isigineqartarpoq ajortuliaq, tassa taamanna ingerlaniarpugut nunami namminiilivikkiartortumi, siumut aallarsinnaanngilagut ajortuliagut kisiisa isiginiarutsigit, taamaalilluta suleqatigiissinnaanerput aallarunnanngilaq. Immitsinnut nersualaarnerulertariaqarpugut taamani suna tamaat inuttut tigooqqarpallaarunnaarlugu sulinitsinni. Qujanaq. Atassut. Qujanaq. Partiit suleqatigiissitsisut ilissi Inatsisartunut isertitaqassagaluarussi suleqatigiinnik patajaatsip suleqataaffigissavisiuk? Jeg vil bare sige til befolkningen, at det er jo jeres valg, Tassa oqarfiginnassaaq ilissiuna qinersisussaassi, siunissami, qanoq iliuussinerluta, tassa politikkerit, suleqatigiissinnaasunut qasunarsiinnarami, suut avissaartuutiginerat, eqqartuinnassallugit. Kisianni tassa aamma politikkerit qinersineqartariaqanngillat imminuinnaq eqqarsaatigisut uaguuna qanigajussaasugut innuttaasut eqqarsaatigalugit. Unnuk manna qinersisartuni ataatsimiisitsineq nuannersoruttortoq tamaanga naammassinialissaagut ilaamalu. Ilumut nuanneraluaannarpoq. Tassa eqqaamallugu arfininngorpat Sisimiuni tassa qinersisartuni ataatsimiisitseqqissagatta. Illillu suli periarfissaqarputit filmiliorlutit videomik apeqquteqarnissannut. Taannalu filmeeraliat KNR qinersinermi tassa Facebookimi quppernitsinnut nassiussinnaavat. Unnussiorluarisi.